Halo semuanya, nggak kerasa udah 3 tahun ini Minitech nggak pernah upload video baru. Untuk merayakannya, kali ini Minitech akan nge-review sebuah keyboard dengan layout 97 keys, tapi dengan harga yang cukup terjangkau. Inilah Vortex Series VX9. Inilah Vortex VX9, keyboard mecha 97 keys yang ukurannya sedikit lebih besar dari keyboard TKL pada umumnya. Secara keseluruhan, build quality keyboard ini cukup bagus lah untuk range harganya. Keyboardnya nggak ada flex dan memberikan kesan kokoh walaupun memakai bahan dari plastik. Karena bahannya ini plastik, bobot keyboard ini jadi enteng, jadi cocok untuk kalian bawa kemana-mana. Ada satu bagian yang menurutku kurang bagus, yaitu di bagian cover plastik yang agak kurang kenceng. Nggak tahu sih itu cuma di produkku atau di produk lain juga seperti itu. Tapi tenang, bagian pinggir ini bisa dilepas, jadi nggak masalah lah. Untuk bagian kabel, keyboard ini punya kabel yang sudah braided dan juga ujung USB-nya menggunakan gold plated. Tapi keyboard ini tidak memiliki kabel yang bisa dilepas. Untungnya ada opsi cable management di bagian bawah dari keyboard ini. Bagian yang paling menarik dari keyboard ini adalah layoutnya. VX9 ini memiliki layout yang jarang ditemui di kelas mechanical budget. Layout 97 keys artinya keyboard ini memiliki 10 tombol lebih banyak daripada 87 keys keyboard atau yang biasa kita sebut TKL. Keyboard ini menawarkan layout yang hemat tempat tapi memiliki tombol yang lengkap. Jadi cocok buat kalian yang butuh keyboard buat gaming sekaligus buat ngetik-ngetik atau dengan Excel. Kelemahan dari layout ini adalah, at least untuk keyboard ini ya, itu nggak ada dedicated delete key. Jadi kalian harus terlebih dahulu menginstal softwarenya yang menurutku cukup ribet sih. Peletakan arrow keys di bagian numpad alih-alih di numpad itu sendiri bikin mencetnya jadi kurang nyaman. Lanjut ke bagian keycaps. Keyboard ini pakai keycaps dengan bahan ABS dan udah double shot. Jadi awet, walaupun kalian main sampai berjam-jam. Hurufnya nggak akan hilang. Kalau dilihat dari kualitasnya, keycaps bawaan dari Vortex ini plastiknya lebih tebal dibandingkan merek sebelah. Permukaan keycaps ini menurutku agak kurang bertekstur, jadi dipegang itu agak licin. Kurang ngegrip lah rasanya. Sayangnya keycaps di keyboard ini agak susah di custom karena ada beberapa tombol yang ukurannya agak nggak standar. Sekarang ke bagian switchnya. Keyboard yang kupunya ini pakai switch Gateron Red. Untuk variannya ada blue switch dan juga brown switch. Impresi dari Gateron Red ini kok rasanya lebih berat daripada Cherry MX Red. Malah mirip kayak Cherry MX Brown. Padahal Cherry MX Red memiliki actuation force yang sama kayak Gateron Red. Switch Red ini memang terkenal di kalangan gamer karena actuation force-nya yang rendah membuat respon menjadi lebih cepat. Namun karena feel-nya yang berbeda, Gateron Red ini malah enak juga untuk dipakai untuk ngetik. Tombol yang lebih keras untuk dipencet membuat keyboard ini jadi jarang tipu. Untuk catatan, keyboard ini memiliki switch yang fix ya. Jadi kalau kalian mau mengganti switchnya, kalian harus solder menyolder. Lanjut ke bagian fitur. Fitur dari keyboard ini terbilang standar lah di kalangan mechanical budget. Ada multimedia key yang bisa diaktifkan lewat tombol Fn. Sayangnya tombol-tombol multimedia ini nggak dicetak di keycapsnya. Kalian bisa cek di notes yang datang dengan keyboard ini. Jadi siap-siap hafalin semua tombolnya. Terus ada fitur RGB juga yang modenya standar lah, bisa ditemukan di keyboard mecha budget lainnya. Atau kalau kalian penasaran bisa cek video review Mecha Z kita 3 tahun lalu. Oh iya,
hampir ketinggalan. Keyboard ini juga ada softwarenya untuk record makro dan bisa juga untuk mengganti fungsi dari tombol manapun yang ada di keyboard ini. Untuk selebihnya standar aja sih fiturnya. Oke, kesimpulan untuk Vortex VX9. Keyboard ini cocok untuk kalian yang pengen punya keyboard yang ringkas tapi punya numpad. Pas banget buat kalian para editor video atau akuntan atau apalah yang kerja di pagi hari tapi main game di malam hari. Secara tampilan keyboard ini tentu unik karena jarang banget ada keyboard mecha budget dengan format 97 keys. Tapi keunikan dari keyboard ini berhenti di situ saja karena keycaps yang dipakai pun keycaps OEM yang bisa kalian temui di keyboard mecha budget lainnya. Yang terakhir RGB. Ya walaupun modenya gitu-gitu aja lah. Itu dulu untuk review kali ini. Jangan lupa share video ini kalau kalian suka. Jangan lupa juga subscribe ke channel YouTube ini biar kalian nggak ketinggalan video-video selanjutnya. Kalau ada pertanyaan seputar keyboard ini, kalian bisa tulis di komentar. Dan kalau kalian ada rekomendasi untuk review selanjutnya, tulis juga di komentar. This is Aldora from Minitech. Sampai jumpa di video review selanjutnya.